Dwi'n credu na'r prif rwystyr oedd yn gwynebu busnesau oedd cymryd yr amser i feddwl am ochr digidol. Mae busnesau mor brysur, enwedig os ti'n hynna'n gyfylgiedig, mae lot o amser di mynd ar twtio'r busnes a gwneud y pethau o ddydd i ddydd. Di rywun ddim yn cael yr amser i feddwl am yr ochr digidol. Ac hefyd, mae yna gymaint o ddatblygiadau newidiadau sydyn o fewn y sector. Sut mae rhywun yn dal fyny fe hynny ar ben ei hunan? So oedd yn gyfle wedyn i helpu nhw cael yr amser i feddwl be di'r broblem a gweld os ydy'r ochr digidol ddod i fewn i helpu hynny. Dwi'n meddwl mae'r peth falle sydd yn allweddol i gofio gyda'r busnes yma ydy bod yn busnes newydd, ac felly ni, oedd pob dim oedden ni'n gwneud yn digidol yn digwydd am y tro cyntaf mewn perthynas a llofft. Oedd rhaid cychwyn efo llechen lan, ac felly oedd y cyrsiau yma, neu'r cyrsiau Platfform Digidol, yn dod ar amser da i ni, wrth bod ni yn cynllunio, yn gweledigaeth, a hefyd yn pwrpas a pwy fydde'n cynulleidfa ni, pwy fydde'n cwsmeriad ni. Ac i fi, fel rhywun sydd yn dod yn hwyr i dechnoleg digidol, fydden ni yn gweud bod pob un darn o'r ffordd neu darn o'r cwrs wedi bod o gymorth i mi ddatblygu nealltwriaeth i. Wrth wneud yr cyrsiau yma, da ni wedi dysgu lot o sut i sefydlu safle we ar gyfer y seidar. Y pwysigrwydd o ddefnyddio lluniau iawn, graphics iawn a text iawn i fynd efo'r lluniau. Mae hynny wedi helpu lot arno ni. Mae wedi galluogi bod bob cynnwys o hyrwyddo neu marchnata'n edrych yr un peth. A dwi'n meddwl hynny oedd y peth oedd chydig bach yn lacking o fewn seren a gwesti rili. Wedyn mae bob dim yn edrych yr un peth, mae'n edrych fwy proffesiynol. Mae o hefyd jyst wedi rhoi strwythur pendant i ni o sut da ni symud ymlaen. Effaith ar y busnes bydd gobeithio bod ni'n gwerthu mwy o'r seidar, ac hefyd cael yr unigolion yn part o'r broses o werthu'r seidar. Yn wedi'i part digidol o wneud y safle we ac yn y blaen. A gobeithio cael nhw mor involved a fedra ni yn y broses.